selithuba ndibulisa umoya oyingcwele sekhona phakathi kwethu. Ndibulise wonke umzimba kaKristu. Igama ndingu-Anelisiwe wakwaThwalinca. Ndisindisiwe ngokuba uYesu esahamba nam kwiimini zobutsha bam. Haleluya. Ndizokwenza inkonzo ke yokulanda abantu bakaThixo abathenjiwe. Haleluya. Endikholelwayo kuba nami yandisindisa. Haleluya. Ngoba nami ndikholelwa uba ukhona umuntu owemagephini ngenxa yempilo yami. Haleluya. Sawufumana ilizwi lethu kwincwadi kaYoshua 8. Ivesi ngu-18, ngu-19 no-20 kuphela. Siphinde siye kwincwadi kaTimoti ichapter ngu-2, ivesi ngu-1, 2, 3 kuphela. Hallelujah. Jesus. Incwadi yethu incwadi kaYoshua chapter 8 verse 18. Inhlokondaba ukuthinjwa kwe-I. Verse 18. Wathi uYehova kuYoshua, unolu mkhonto osesandleni sakho ngakwe-I, kuba ndiyakuyinikela esandleni sakho. Wawolula ke uYoshua umkhonto osesandleni sakhe ngakuwo umzi. Besuka abalaleli ngokukhawuleza endaweni yabo bagidima akusolula isandla sakhe. Bangena kuwo umzi bawuthimba, bangxama, bawufaka isikhuni. Abheka emva kwawo amadoda ase-Ai, abona nango umsi womzi unyuka usiya ezulwini. Akaba namandla okubasabela ngapha nangapha. Bathi abantu ababesabele enhlango babaguqulela ababasukelayo. Haleluya kaTimoti. Timothy chapter 2. Inhlokondaba imigqaliselo ngonqulo lwabantu bonke. Verse 2. Ngenxa yokumkani nabo bonke abasekongameni, ukuze sihlale ngokonwabana ngokuzola sinokuhlonela uThixo nokundileka konke. Verse 3. Kuba oku kuhle kwamkelekile emehlweni omsindisi wethu uThixo, ongayenaba ngasindiswa bonke abantu bafikelele ekuyazini inyaniso. Enkosi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu ophilayo, uNkulunkulu wethu onamandla. Lilizwi lakho liphilile linamandla. Izwi lakho ladala okungekhoyo kwabakhona. Ilizwi lakho liyaphila. Ilizwi lakho lahlephula imisedare yaseLibanon. Thetha nasekuseni ngezwi lakho. uNkulunkulu akukho endingakuthetha. uNkulunkulu wethu onamandla, thetha nathi nasekuseni ngezwi lakho. Ngameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Hallelujah.